بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وعلى آل محمد وسلم. Как раз биз сёйлеген гьадислерибиз чи мунда бизин. 577-нчи гьадис. Умут. Умутну къысгъа этмекни гьакъындан. Адамны умуту узакъ болмасын деп айта. Гьали муну биз герти кюйде маъна англасакъ, герти кюйде, бизин бусурман адамны умуту лап да бек узакъ бола. Болмаймы дагъы? Гьали капир адам бар, я, бир гюнлюк яшав, сюйген кюйде яшайбыз дей. Оланы умуту дюньяда, дюньяны оьмюрю къысгъа. Нече узакъ буса, дюньяны оьмюрю къысгъа. Тюгюлмю? الليل مهما طال, гече нече узакъ болса да, فلا بد من طلوع الفجر деген. Гюндюз болмаса кюй ёкъ чу. والعمر مهما طال, оьмюрюнг нече узакъ болса да, فلا بد من نزول القبر. Къабургъа тюшмесенг кюй ёкъ. Она оьмюр бары бир кёпюр йимик. Бир юртдан бир юртгъа чыгъагъан кёпюр йимик герти алгъан заманда дюнья. О саялы, гьали умутну къысгъа этме тарыкъ дегенде бир-бир адамлар ойлаша, я, бусурман адам энни пашман къысгъартып, умутунда пашман турма тарыкъ. Тюгюл. Умутну къысгъа этме деген заманда, шону тюз англагъыз. Умутну къысгъа этигиз деген заманда, ай, оьлюмню гёз алдынга алып, узакъ ёлунг, женнет арты битмеген, нечикдир умутубуз бизин узакъ. Айтып тура чы Аллагьу даим Аллагь. Алайса бизин умутубуз любой капир адамдан узакъ. Мунда уллу къалалар ишлемесек де, онда, иншааллагь, لا حول ولا قوة إلا بالله дединг, бир къала ишленди. Бир салават салдынг, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Къалалар ишленип тура онда. Кёп къала бар, иншааллагь. Умутубуз узун бизин. Амма къысгъартагъанны маънасы шулай болажакъ. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: خط النبي عليه الصلاة والسلام خطوطا. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалам гьызлар тартма башлады. Шулай гёреген кюйде ерге гьызлар тартма башлады. فقال, айтма да айтды: هذا الإنسان, шу инсан, وهذا أجله, шу шону ажалы. Гёрсете, ёл рисовать этип гёрсете. فبينما هو كذلك إذ جاء الخط الأقرب. Шу арада турагъан заманда деп ёлда гьали гёрсетген. Лап ювукъ хат геле алды оьзюгер деген. Ай, оьлюмню айтма сюе. Масала, гьали дёрт квадрат этди шулай. Ортасындан гьыз тартды. Квадратдан чыгъарып, узун дагъы да зат тартды, умут деп язды шогъар Пайхаммар. Бу ортасындагъы ёл ахыратгъа барагъан, и къырыйына таякълар тартды, булай этип. О да адамгъа гьар яшавуна о якъгъа тартагъан, бу якъгъа тартагъан шайтанлар да, бу якъдан алимлер де динге тартагъан. Сонг бу ерде оьлюмню салып къойду, ювукъ. О умутгъа етишмей къалды. Шолай гьыз этип, муна гьана деп гёрсетди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам.